Bonjour bei Miersch TV an der Emissioun vum 15 September 2021. 15 September, dat heescht jo bekanntlech och Rentrée an de Schoulen an deemno Schluss vun der Summervakanz. Eng Schoulvakanz, déi fir vill Leit zu Lëtzebuerg a besonnesch och an der Mierscher Gemeng mat enger Katastroph ugefaangen hat. Nodeems et och schonn déi Deeg virdrun zolidd gereent hat, hunn d'Baachen an d'Flëss de 14 a 15 Juli hir Better verlooss an och wa Miersch Erfarung mat Héichwaasser huet, koum et dann nach vill méi schlëmm wéi erwaart a gefaart. Dës Biller, déi den Henri Krier Mëtt Juli gedréint huet, weisen d'Ausmooss vun der Katastroph an den enorme Schued. Datt d'Waasser mol klëmmt an och mol aus de Flëss an Baachen erausklëmmt, ass net sou ongewéinlech zu Miersch. Mat deem heiten hat awer warscheinlech kee gerechent. De Service de Régie hat op alle Fall mat Zäiten, also schonn den Dag virun der eigentlecher Katastroph, déi éischt Mesuren geholl. Ab 6 Auer moies sinn eis Ekippe ronderëm gefuer bei d'Gebaier d'Héichwaasserschützen opriiten. Ab 7, 8 Auer esou si mer an d'Hal Iewescht gaangen, fir déi d'Saachen, de Mobilier erauszehuelen, héich ze stellen, d'Material, datt do net ze vill Schued soll drop kommen. Ab 8 Auer hu mer dunn am Atelier ugefaangen, den Héichwaasserschutz opzeriiten. An dunn hu mer natierlech och ëmmer d'Prognosen, déi gemellt waren, am A behalen, fir ze kucken, wat geschitt. Mir hunn eis Tier gemeet ronderëm, fir ze kucken, wou wat, et hat jo vill gereent, wou wou d'Problemer sinn. War dagsiwwer hu mer dunn déi üblech Kontrollgäng gemeet vun eise Baachen. Mir hunn am Park ugefaangen, d'Buvette eidel ze maachen. Mir hunn d'Barrièren opgeriit, d'Schëlder iwwerall, datt een net soll duerchgoen. Et hat jo ganz vill weider gereent, d'Prognose ware schonn net gutt. Et gleeft een natierlech net esou richteg dann deen Ament drun. Et weess een awer, ok, do kënnt eppes. Dann hu mer weider Kontrollgäng gemeet, um 7 Auer nach een owes ronderëm gefuer. Do hunn d'Baache schonn ugefaange mat klammen. Dunn a spéiderhin an der Nuet hu mer ugefaangen dann mam Bagger ronderëm ze fueren, fir d'Baach erëm fräi ze kréien. Do waren d'Gitteren zou. Mir hunn d'Sandsäck gefëllt an ronderëm gefouert. Dat war ganz schéin. Do waren och Leit vu Biereng, déi hunn eis dobäi gehollef, iwwer d'Nuet duerch déi Sandsäck ze fëllen. Mir hunn d'Schëlder ëmmer ugepasst, wou mer, wou mer se grad gebraucht hunn. Déi goufen da lénks a riets geréckelt. An dann nuets um 3, 4 Auer ass de Mariska, do ass d'Waasser dunn duerch de Kanal zeréckkomm an dunn ass do och alles d'Waasser an d'Lut gaangen. Och de Buergermeeschter war vun Ufank un an bis zum Schluss souzesoen Dag an Nuecht sur place, dat heescht am Ufank mol am Service technique zu Biereng. Ech war eng Stonn do, du bemol koum dee mech sichen, sou, Mich, huel däin Auto ewech, well bemol ass Waasser dran. An effektiv, ech hu gesot, hal op mat deem Blödsinn, well ech hunn selwer nach net dru gegleeft, datt et esou héich kéim. Do hat ech schonn d'Halschent vun der Rieder, déi waren am Waasser an ech stung do an enger Stonn an du ass dat Waasser ganz, ganz schnell komm. Ech mengen, du ware mer direkt iwwerschwemmt. Schonn zu Beringen hate mer jo d'Paarte gemeet, wou mer normalerweis op 1,20 Meter sinn. An mir hunn nach ëmmer scho gesot, dat esou héich gëtt et net. An annerhallef Stonn dono hate mer dann 1,80 Meter do am Atelier vun der Beringer Hal. Wou datt dat ganz schnell komm ass, do ware mer am Fong ganz, ganz kloer iwwerrascht ginn, datt dat esou héich a sou schnell komm ass. De Michel Malherbe erënnert sech och nach un d'Héichwaasser 1993. Hei gesi mer Biller vun den Iwwerschwemmunge vu viru knapp 30 Joer, déi den Nico Lucas eis aus sengem immens groussen Archiv zur Verfügung gestallt huet. Seng Biller weisen och, dass et 1993 direkt zweemol Héichwaasser an der Gemeng gouf, an zwar eng Kéier am Januar 1993 an dann och nach eng Kéier am Dezember. Wéi mer gesinn, war och deemools ënnert anerem d'Stäreplaz iwwerschwemmt, wann och net esou héich wéi dëst Joer. Dës Kéier hate mer jo ee Meter 50 Waasser do, oder ee Meter 20. Dat heescht, mir hu jo elo, ass jo och do wou ganz vill Schued ass, am Centre Marisca, do sinn iwwer 80 Wunnengen do, an do hu mer d'Leit missen evakuéiere mat Booter. Zréck dann awer bei d'Héichwaasser vun 2021. Extrem Situatiounen verlaangen extremen Asaz vu jidderengem, an dee war do. Jiddereen dee konnt, huet alles an nach méi ginn. Alleguerten d'Leit déi verfügbar waren hu geschafft. Se hunn och, se hunn och vill geschafft. Se waren och, wou mer um Raume waren, sonndes bereet ze kommen. Dat war eigentlech den Dag wou mer wollte Récup ginn. Do waren der ganz vill bereet zeréck ze kommen. Mir hu kee forcéiert an dat war wierklech wonnerbar vun eisem Service Régie, wéi déi do, wéi déi do gehandelt hunn. Ganz, ganz décke Respekt un eis Leit dobäi. Een décke Respekt natierlech awer och un den CGDIS, deen net nëmmen, mee och an der Mierscher Gemeng extrem gefuerdert war. Mee wat mécht een dann, wann net eng Famill Hëllef brauch, mee Honnerten, an am beschten all mateneen? Bei deenen honnerten Uriff, déi komme vum 112, wou d'Cellule de crise zesummekomm ass, musse mir nach ëmmer sortéieren, well do kommen och nach aner Asätz, wou Leit an Nout sinn oder Déieren an Nout sinn, an déi Asätz ginn natierlech virgezunn virun deenen aneren. Bon, bei den Iwwerschwemmunge weess een ganz genau, dass net déi éischt Kéier hei zu Miersch, natierlech net esou schlëmm wéi dës Kéier, mee mir wëssen, dass mir musse waarde bis d'Waasser zeréckgeet, dat anert mécht alles kee Sënn. Natierlech, preventiv hu mir gekuckt fir iwwer, mir hunn iwwer 2.000 Sandsäck hei zu Miersch selwer gefëllt an de Leit erausginn, fir hinnen ze hëllefen, wou et néideg war, fir datt d'Waasser net soll kommen. Mee ech mengen, do war jiddereen dono iwwerrascht, datt et vill méi héich koum, wéi déi meescht Leit gemengt haten. Ma bei den Asazprioritéiten hu mer emol als éischt déi Leit, déi an Nout waren oder déi Leit, déi Hëllef gebraucht hu vun vu baussen am Alldag, déi hu mer emol als éischt probéiert aus hire Wunnengen erauszehuelen, mam Boot, mam, mat de, mat de Leit, déi dozou zoustänneg sinn. An voilà, dat heescht, déi Leit ware mer prioritär. An duerno hu mer probéiert, eis Leit ze versuergen, déi kee Stroum haten, mat Iessen a mat Gedrénks, fir datt déi och kënnen hiren Alldag meeschteren. An duerno kommen natierlech déi Asätz, een nom aner, wou d'Waasser zréckgeet, fänke mer dann un, een nom aner d'Kelleren auszepompelen. Do hu mer eigentlech prioritär elo net een Haus virun deem aner geholl, och wann éischt ugeruff haten. Mir hunn einfach iergendwou systematesch ugefaang an dann eng Adress no där aner ofgeschafft, fir do net een ze vergiessen. An do däerf een natierlech net oppassen, do muss een natierlech oppassen, dass net nëmmen dat Pompelen d'Fro ass, mee do sinn och vill Hydrocarburen, Masutt, Masuttstank, déi ëmgefalle sinn. Dat heescht Verschmotzung vum Waasser, wou een net einfach elo seet, do setze mer eng Pompel dran an da geheie mer elo alles an d'Natur. Bon, natierlech ass vill dragelaf, mee mir hunn awer probéiert, sou gutt wéi méiglech déi Saach opzefänken. Wéi d'Waasser lues a lues zréckgaangen ass, war déi gréisst Gefor zwar laanscht, mee d'Aarbecht war awer nach laang net eriwwer. An moies, wéi d'Leit um 8 Auer ugetruede sinn, hunn si se iwwerall op deene verschiddene Plazen dann den Dreck luede gaangen an d'Container neerstellen, kieren, botzen. An dat ass och nach Méindeg sou gaangen, dat ass och nach Dënschdeg a Mëttwoch gaangen. Ech kann nëmmen e grousse Louf soen vun där Solidaritéit vun de Gemengen. An ech soen haut nach, all Respekt, ech hat dat net geduecht. Ech wëll och soen, ech wëll net vergiessen d'Baueren, déi eis gehollef hu mat hire Waasserfaass, d'Entrepreneur, mir haten Entreprisen hei, déi hei op der Gemeng hei waren, déi hunn eis hir Baggere ginn, si hunn, si hunn eis grouss Biischte gi mam Camion. Ech nennen elo een, dee mir gesot huet, Misch, ech war immens frou, d'Gemeng huet eis e Bréif geschéckt fir Merci ze gesot, datt mir iech konnte hëllefen. An e sot zu mir, Misch, esou e Bréif hunn ech a menge 50 Joer, wou ech Entrepreneur sinn, net kritt. Dat war immens, dee Merci do, dat huet engem waarm gemeet, einfach als solidaire zu de Leit, déi Misär hunn, datt ee konnt eppes maachen, fräiwëlleg, an datt et näischt kascht an datt mer alleguer zesummen déi dat probéiert esou séier wéi méiglech ewech ze maachen. D'Leit hunn alleguerten hir naass Saache virun d'Dier gestallt. Natierlech, mir mussen dat jo och dréche kréien. An da hate mer vill Gemengen, déi koume mat hire Camionen a mat vill Manpower, fir eis ze ënnerstëtzen, déi Saachen opzelueden, datt mer déi och op de SIDEC kënne féieren. Dat Ganzt huet eng, eng, no, no 5 Deeg war et scho méi kloer alles, dat heescht bis mëttwochs, an dunn huet et awer nach eng Woch méi laang gedauert, koumen ëmmer erëm Saachen no. Dat heescht, mir hunn bal zwou Wochen hei nëmme Sperrmüll ewechgefouert. Dat sinn am Ganzen, leschte Stand, 370 Tonne ginn, déi do um Fridhaff ofgeliwwert goufen. An, bon, am Gemengenatelier selwer, do hunn eis Leit dann eben parallel gebotzt. An am Kulturhaus, am Gemengenatelier, hate mer 3 Woche laang nëmmen ze botzen, all d'Materiale propper ze kréien, mat spezielle Produiten. Do hate mer d'Studenten, déi hunn eis gutt gehollef natierlech deen Ament. An déi lescht Botz hu mer elo finalement den 23 August réischt gemeet, soudatt mer elo eigentlech zimlech operationnel do erëm sinn fir deen Deel. De Schued ass grouss, immens grouss, natierlech bei ville Privatstéit an Entreprisen, awer och fir d'Gemeng selwer rechent ee mat engem Schued vun tëscht 3 a 4 Milliounen Euro. Bon, d'Jean Majerus do an der Schoul, do ass de Parquet gequollen. Am Kulturhaus, do ass d'Elektresch futti gaangen an d'Lüftungsgerät ass och komplett, stung dat ënner Waasser, dat muss och komplett erneiert ginn. Dat gëtt eng Saach, déi méi laang dauert, bis dat, bis dat gefléckt ass. Dat si keng Saachen, déi ee vun haut op muar bestelle kann. Eis Sportshal an der Rue des Prés, do war de Parquet direkt an d'Lut gaangen. Do konnte mer ganz séier dunn och reagéieren, fir d'Saache erauszerappen an och fir Offeren ze froen. Dat ass och bestallt. Do hoffe mer, datt mer och séier dat erëm an der Rei hunn. Eise Service Régie, do ass, bon, dat ass e bësse vun allem. Dat ass natierlech ganz vill vun eisem Schaffgeschier ass do futti gaangen. Dat hu mer och de Gros nei bestallt. Mir kucken natierlech och e bëssen ze flécken, wat ze flécken ass. D'Waasser ass esou héich geklommen, u sech d'Kiche vun den Aarbechter, déi ass um HQ 100 gerechent, do sollt kee Waasser erakommen. Et ass awer méi héich geklommen, esou datt d'Kichen och Schied hat. Mir hunn de. Beim Fussball, do ass an de Vestiairen zum Beispill, do sinn d'Schappen an d'Lut gaangen, do hu mer missen d'Schappe lo ganz erausrappen, déi kréien och déi erneiert, dat war duerch den Drock vum Waasser vun ënnen. De Fussballterrain selwer, deen hu mer och lo einermoossen an d'Rei gesat, dee war voller Bulli, de syntheteschen och, dat war och eng Woch Aarbecht. Eis, eisen Éclairage public, do hunn, do hu mer och Ekippen, déi doru schaffen. Dat huet och eng Woch gedauert, bis mer dat erëm alles einermoossen am Gank an d'Goe kruten. De Park, deen hu mer ganz séier erëm an d'Rei gesat. Soubal d'Waasser zeréck war, hu mer ugefaange mat den Opraumaarbechten. Do war ganz vill Bulli. Do hate mer spezialiséiert Firmen, déi koumen och fir d'Weeër fräi ze maache mat Düsen. Eis Leit hunn de Bulli geschëppt iwwerall, d'Blummen ofgewäsch. Do war och iwwerall Bulli. Do hunn de Park D'Waasser stung jo méi héich wéi ech lo hei stinn, an dee war awer bannent bannent 4, 5 Deeg hate mer deen dunn awer erëm konnten opmaachen. A wann alles bis fäerdeg ass, freet ee sech natierlech och, wat hätt ee kéinten, missten, sollen anescht, villäicht besser maachen? D'Baren, ech schwätze elo vun de Rollinger Bar, ech schwätze elo vun de Beringer Bar, ech schwätze elo vu Lëntgener Bar, vu Schënderser Bar, déi déi 20 Zentimeter Waasser bréngen, déi hunn bemol zwee Meter bruecht. An déi hunn d'Uelzecht relativ schnell an d'Lut gedréckt an dat war mer am Fong net gewinnt. An ech mengen, och wann een éischter prevenéiert gi wär, et hätt jo och nach kee gleeft, well ech mengen, et si jo och ganz vill Pompjeeë si jo da erausgaangen ab 5 Auer an dann hu se gesot, hei elo kënnt Waasser, si se d'Leit avertéiere gaangen. A mir wëssen, datt d'Leit avertéiert gi sinn an den Auto awer net aus der Garage geholl hunn. Se sinn d'Autoen alleguer esoff. Ech mengen, et ass och schwéier ze soen, d'Leit ginn avertéiert, mä ech hu et selwer, ech hu selwer zu Biereng hunn ech net gegleeft, bis ech et gesinn hunn. An an deem Mooss hat ech mer net net erwaart. Ech mengen, mir sinn hei hei an bei der Buvette, wann s de d'Buvette kucks, déi huet 4 Meter 10, déi war Dat war, den Dag war am Waasser. Dat, dat gleeft een net, wou mer hei stinn. Natierlech, haut ass ee méi schlau, well elo op eemol eng Alerte kënnt, da géifen d'Leit och direkt kucken, fir d'Saachen, déi am Keller oder an der Garage sinn, oder d'Autoen emol direkt erauszehuelen. Mee hei, mir si jo gewinnt mat Héichwaasser. Mir wësse jo, datt mer all Joer am Januar oder am Februar eng Kéier hei eise Park iwwerschwemmt gëtt. Mee dat hält hei am Park op. Ech mengen, et geet jo net méi wäit. An ech hunn nach ëmmer gemengt, bon, wenn do e bësse méi héich ass, dann ass et ebe esou. Mee bon, dat ass ebe esou geschitt. Mee ech wëll soen, ech mengen, wa mer d'Alerte maachen méi oft a mir mengen, et géif Héichwaasser an et geschitt näischt, dat ass och kontraproduktiv. Well dann op eemol hu mer dann d'Leit sechs, siwemol alertéiert, et ass näischt komm oder net esou schlëmm, da gleewen se eis herno och net méi. An dann muss een de juste Milieu fannen. Ech mengen, wat mer d'Pompjeeë elo gemeet haten, dass mat de Sirene duerch d'Stroossen an och d'Leit iwwer Funk avertéieren, dat misst ee maachen vläicht, da géif et, wenn et richteg kënnt. Jo, d'Pompjeeën waren am Asaz, permanent an esou gutt et gaangen ass. Hunn si och Léieren fir d'Zukunft gezunn? Jo, kloer. Ech mengen, mir hunn, mir hunn e Plan d'intervention mat der Gemeng zesummen ausgeschafft. Déi, deen hu mer 2014 ausgeschafft. Mir hunn en 2019 e bëssen erneiert. An elo dës Joer natierlech wäerte mer en upassen. Et war jo nach ni esou schlëmm wéi dës Kéier. Mee mir waren eigentlech vun deem Sënn hier gutt preparéiert. Mir hate vill Leit vun eise Leit, déi gehollef hunn. De CGDIS huet eis och aner Corpse geschéckt, déi och duerno hëllefe koumen. Mee mir wëssen och, wann hei zu Miersch d'Waasser kënnt, dat dauert e bëssen, bis et erëm ufänkt zréckzegoen. An natierlech, ech mengen, duerno weess een ëmmer, et hätt ee kënnen aner Saache maachen, et hätt ee kënne besser organiséieren. Mir hunn eis elo scho getraff, fir déi Saach e bëssen ënnert d'Lupp ze huelen a mir wäerten och elo Saachen aneschters maachen. An, mee vum Zenter hier a vun der Gemeng hier ware mer eigentlech gutt organiséiert. Och d'Gemeng hat ganz vill Hëllef vun aner Gemenge kritt, wat eis och ganz vill erliichtert huet, well da konnte mir eis op déi Aarbecht konzentréieren, déi fir eis do ass, dat heescht d'Pompelen an och respektiv de Leit an Nout ze hëllefen. An d'Gemengenaarbechter oder Gemengeleit, déi konnten hëllefe mat raumen an hëllefe botzen. Nach eng Kéier e ganz grousse Merci fir den enormen Asaz an d'Solidaritéit an dann hoffe mer, dass mer esou Biller ganz laang net méi erëmgesinn. E grousse Merci nach eng Kéier dem Henri Krier, deen d'Biller am Juli gedréint huet, an awer och en ganz grousse Merci un den Nico Lucas, dee scho laang virun Miersch TV d'Aktualitéit vun der Gemeng an Biller festgehalen huet. An dank sengem Archiv konnte mer iech och d'Biller vun 1993 weisen. Och wann een an der Tëschenzäit net méi all ze vill gesäit vun deem wat Mëtt Juli passéiert ass, sou sëtzen awer nach vill Stéit doheem op enormem Misär a Scholden. An fir hinnen ze hëllefen, an zwar deenen déi et wierklech brauchen a wou d'Assurance eventuell net oder net komplett opkënnt, huet déi Mierscher Gemeng en Konto ageriicht. Wann der är Solidaritéit mat engem Don wëllt weisen, da kënnt der dat ganz gäre maachen op dee Konto dee mer elo hei ënnen ablenden. Miersch hëlleft Miersch, esou wéi dat och schonn déi Deeg wärend an no den Iwwerschwemmungen de Fall war. E grousse Merci elo schonn fir Är Solidaritéit an och Ären Don. An dann bleiwe mer bei eisem nächste Reportage beim Waasser, bei de Flëss a Baachen a stellen Iech e Mierscher Veräin vir, deen ouni Waasser net kéint existéieren, de Mierscher Fëscherclub. Dee gëtt et elo schonn 75 Joer an dat gouf natierlech viru kuerzem gefeiert An zwar mat enger offizieller Soirée mat Invitéen, Rieden a Buffet. Mee wéi dat sech fir ee Fëscherveräin gehéiert, huet den Dag awer mol mat engem Fëschen ugefaangen. Wann se moies fësche ginn, juppheidi, juppheida, kënnt es op der Gare gesinn, juppheidi heida. D'Aangele lénks an d'Schong geschmiert, wann den Zuch an d'Éislek fiert. Déi éischt, déi si mat der Bambus. Staang gaangen. Déi sinn, ech weess net wéini se op d'Musel heiansdo fësche gaange sinn, awer si hu Concourse matgefëscht. Si waren och eng Kéier aus der Federatioun erausgaangen, déi al, fréier, esou wéi mir et och eng Kéier gemeet haten, well do Saache waren, déi eis net gaange sinn. Awer mir sinn erëm dran an der Federatioun, an zwar net méi zu esou vill wéi fréier, awer Soss ass et awer gutt fir ze fëschen esou. Mir hunn Männer, Fraen, al Hären, Kanner. An eis geet et haaptsächlech drëm fir geselleg zesummen ze kommen an dann mir grillen, mir drénken eise Pättchen hei wa mer hei am Park fëschen, mir riichten eist Zelt op, mir riichten eis Dëscher op an dann ebe wéi gesot d'Fëschen derbäi. Dat ass elo net méi wéi een dat elo wëll soen, mir gi praktesch keng Concourse mat fëschen, mir fëschen eis Concoursen ënnert eis. A vläicht emol deen een oder deen anere Veräin. Dat ass eigentlech Frëndschaftsfëschen. Et ass net méi esou, wéi ee seet, et geet ëm eppes. Bei eis geet et ëm näischt. Et ass haaptsächlech fir zesummen ze sinn. Also mech entspaant et. Ech komme gäre mat menge Kollegen hei fëschen, fir ze relaxen a wéinst menge Frënn, fir ze gewannen. Dat ass, fréier war dat och nach gutt, awer hautdesdaags aus Spaass. Dat een ofschalte kann, Esou wéi mir eben hei eben, dat mir zesumme sëtzen dono beim Fëschen eben ofschalten an dono zesumme gemittlech grillen an e Patt drénken. Dat ass ëmmer flott. Wéi och eben elo wou d'Belsch hei sinn, ass dat ganz flott. Mir gesinn déi all zwee Joer, déi kommen all zwee Joer erof. Mir ginn all, also jo iwwert en Joer iwwerteneen gi mir eben bei si an eben elo bei eis an dat ass wierklech flott. mat hinnen dann och hei ze sëtzen, dono zesummen e Patt ze drénken, vue que dat een se och net all Joer gesäit, ne. Ech hunn d'Fëschen eigentlech schätze geléiert wéi ech schaffe gaange sinn. Ech hunn an der Informatik geschafft an wann een do e ganzen Dag beim Schierm souz, da war een owes frou wann een eng Stonn bei d'Waasser konnt goen. A mir hunn hei d'Uelzecht, do hu mer méi séier fléissend, mir hu ganz lues fléissend ewéi zu Essen, wat 3, 4 Meter déif ass. An dat ass immens entspanend, da war een, wann ee schlofe gaangen ass, net méi nervös. Et ass esou, meng ganz Famill geet fëschen. Meng Mamm, meng Tatta, mäi Monni, am Fong wierklech jiddwereen. Mir sinn och alleguerten zesummen an deen heite Fëscherclub. An ech krut et am Fong an d'Wéi geluecht, well ech sinn am Fong säit klengem u matgaangen, jo. Mir ginn ee Joer mam Zaggemer fëschen zesummen op de Weier mat den Handicapéierten a mat Blanner och nach dobäi. An dat ass ëmmer déi Freed. Déi Leit, déi mussen zwar all Dag domadder schaffen, ass schwéier, awer mir fëschen nëmmen een Dag domadder an dat mécht dee beschten Hobby domadder. Natierlech, Dat ass, dat muss sinn, jo, ne? Ganz genau. Ouni geet net. Dach, et geet, mee Jo, et geet, mee et ass ass méi net dat gemittlech. Richtegt. Et ass méi gemittlech mat engem Patt. 75 Joer Fëscherclub Miersch, ech mengen dat ass schonn eent langt Joer an do ass schonn och vill Waasser d'Uelzecht erof gelaf an mir haten flott Stonnen an och nek sou flott Stonne beim Waasser. Fëscher sinn déi, déi direkt eppes mierken, wenn eppes mat eisem Waasser net stëmmt. An et sinn och déi, déi direkt och egal wou uruffen, fir ze soen, hei lauscht, kommt kucken, well mir kënne jo ganz vill Ministèren hunn, Ëmweltverwaltung, Naturverwaltung, Waasserwirtschaft an, mee gleeft mer et, dir sidd d'Aen vun der Natur, wéi d'Jeeër och d'Aen sinn an de Bëscher. An ech sinn nach ëmmer der Meenung, soulaang mer net et fäerdeg bréngen, dat déi Ministèren mat eise Fëscherveräiner, mat eise Jeeërveräiner, well ech och e Jeeër sinn, net verstan hunn, dat mir och eppes solle soen fir d'Natur, well den Zil ass jo d'Natur. A soss näischt. D'Natur, mir wëllen jo d'Natur fleegen, mir wëllen d'Natur erhalen. Et ass kee Mënsch heibannen, deen hei sëtzt, dee seet, ech wëll eppes géint d'Natur maachen. Dat ass jo net wouer. Mir sinn alleguer Naturfrënn a mir wëllen dat hunn a mir wëllen dat ëmmer besser, wéi soll ech soen, verkafen. Mee wannechgelift, geet nëmmen, wenn een zesummenhält. Fëschen ass eent vun deene Beschäftigungen, wou een am nächsten un d'Natur rukënnt. Un d'Natur, déi s de genéisse kanns, an d'Natur och an deem Mooss an op déi Aart a Weis, wéi se der mënschlecher Natur entsprécht. Et ass spannend fir fëschen ze goen, et huet een eppes dervun, et leeft een dermat an et leeft een och mat deem Fësch a virun allem mat deem Fësch, deen een nees zrécksetzt. An ech fannen dat onheemlech wichtig an am neie Gesetz sollt stoe kommen, den No-Kill gëtt verbueden, dat géif heeschen, da wäre mer am däitschen däitsche Modus mam Heegefëschen oder awer fir d'Fësch futti ze goen. Soulaang wéi ech do sen, geschitt dat net oder awer, mee da musse mer opstoen an dergéint revoltéieren. Merci dem Rom Bernard an der ganzer Ekipp vun Coolfeet, déi eis erlaabt hunn hir flott Versioun vum Fëscherlidd ze benotzen, fir dëse Reportage musikalesch z'ënnermolen. An gemoolt, gerechent, geschriwwen, gelies, geléiert gëtt jo vun haut un och erëm an de Schoulen. Mir wënschen de Kanner a Jugendlechen, den Enseignanten an natierlech och den Elteren eng gutt Rentrée an e flott Schouljoer 2021, 22 an virun allem och an de Schoulen erëm méi Normalitéit. An dass déi Normalitéit lues mee sécher zréckkënnt, gesi mer och dorunner, dass erëm méi Fester organiséiert ginn. Zum Beispill war dee leschte Sonndeg den Inelter Maart zu Recken an dorobber komme mer dann an eiser nächster Emissioun Enn September zeréck. Bis dohinner, bleift gesond a monter, villmols Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.